Şüphesiz hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım dileriz. Nefislerimizin şerlerinden, amellerimizin kötülüklerinden Allah'a sığınırız. Allah'ın hidayet eylettiğini kimse saptıramaz, saptırdığını da kimse hidayet eyletemez. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O bir ve tektir, onun ortağı yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Allah onu alemlere rahmet olarak göndermiş, onunla gönüllere ferahlık vermiş, akılları nurlandırmış, kör olan gözleri, sağır olan kulakları ve kapalı olan kalpleri açmıştır. Allah ona, âline ve ashabına kıyamet gününe kadar salat ve çok selam etsin. Bundan sonra en doğru söz Allah'ın kitabı, en sağlam kul takva kelimesidir. Milletlerin en hayırlısı millet-i İbrahim'dir. Kıssaların en güzeli Allah'ın kelamı, yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolu, işlerin en şerlisi sonradan ortaya çıkarılanlardır. Her bidat de dalalettir. Ey Allah'ın kulları! Kendi nefsime ve sizlere takvayı ve sünnete tabi olmayı tavsiye ederim. Çünkü bunlar kurtuluştur. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Ey Müslümanlar! Yüce Allah fazilete vakit ve zaman belirlediği gibi yer, konum, ehil ve destekçiler de belirlemiştir. Hiç şüphesiz yeryüzünde bazı yerleri faziletli kılıp ülkelerin ve beldelerin en şerefli yeri kılmıştır. Mekke'yi vahyin indiği yer, Müslümanların kıblesi, şehirlerin anası, emin belde, Mescid-i Haram'ın olduğu, hac ibadetlerinin olduğu ve müminlerin kalplerinin sığındığı yer kılmıştır. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Şüphesiz alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için kurulan ilk ev Mekke'dekidir. Onda apaçık deliller, makamı İbrahim vardır. Oraya kim girerse güven içinde olur. Yolculuğuna gücü yetenlerin hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim inkar ederse şüphesiz Allah bütün alemlerden müstahnidir. Ey insanlar! Muhakkak ki Allah Kabe'yi, o Beyt-i Haram'ı, haram ayı, kurbanı ve gerdanlıkları insanlar için bir nizam kıldı. Oraya hac etmeyi meşru kılmış ve Nebisi İbrahim Aleyhisselam'a haccı ilan etmesini emretmiştir. Şöyle buyurmuştur. İnsanlar arasında haccı ilan et ki gerek yaya olarak, gerek uzak yollardan gelen yorgun develer üzerinde sana gelsinler ki kendilerine ait bir takım menfaatlere şahit olsunlar ve Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde onları kurban ederken Allah'ın adını ansınlar. Artık onlardan siz de yiyin. Yoksula, fakire de yedirin. Sonra kirlerini gidersinler. Adaklarını yerine getirsinler. Ve Beyt-i Atiki, Kabe'yi tavaf etsinler. Ey hacılar! Rahman'ın misafirleri! Ey Allah'a ulaşmak için gelenler! Mallarınızı harcayıp vakitlerinizi sarf ettiniz. Enerji ve çaba sarf edip yorgunluk ve zahmetlere katlandınız. Değerli ve kıymetli olan şeyleri feda ettiniz. Ailenizi ve vatanlarınızı terk ettiniz. En faziletli ve en şerefli mekana geldiniz. Kendinizde olan hayrı Allah'a gösterin. Allah ile olan ahdinizi yenilemek için bu fırsatı değerlendirin. Niyetinizde ihlaslı olun. Allah'a itaatte gayret edin. Sevilin. Çünkü Allah merhametlilerin en merhametlisi, cömertlilerin en cömertlisidir. Güzel amel işleyen kimsenin amelini zayi etmez. Kim hac eder ve hac sırasında ihramlıyken eşiyle cinsel ilişkiye girmez ve hiçbir günah işlemezse memleketine anasından doğduğu gün gibi günahsız olarak döner. Kabul olunmuş bir hacın karşılığı da yalnızca cennettir. İbadetin sıhhat ve kabulü hususunda çaba sarf edin. Şeriata aykırı her şeyi amellerinizden çıkartın. Allah'a karşı samimi olun. Kendiniz için önceden gönderdiğiniz
her hayrı Allah katında bulacaksınız. Ey hacılar, Rahman'ın misafirleri, ey Allah'a ulaşmak için gelenler, hiçbir ortağı olmayan Allah'ı sadece kastetmek ve ona yönelmekte muvaffak kılındığınız için sizlere müjdeler olsun. Sizlere müjdeler olsun. Allah sizleri davetine icabet etme, duanızı kabul etme, hac ibadetini yerine getirme suretiyle seçmiştir. Dolayısıyla niyetinizde ihlaslı olun ve hac ibadetinizi en güzel şekilde eda edin. Sizlere müjdeler olsun ki yeryüzünün en değerli, beldelerin de en temizine geldiniz. Harameyn-i Şerifeyn toprağına ayak bastınız. Medine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicret yurdu ve imanın toplandığı yerdir. Ayr Dağı'ndan Sevr Dağı'na kadar olan yerler harem bölgedir. Her kim orada kitap ve sünnete aykırı bir iş yapar veya bidat çıkaran birini korursa, Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Allah Teala kıyamet gününde o kimsenin ne farz ne de nafile ibadetlerini kabul etmeyecektir. Medine sağlam bir kalkan, yüksek bir kaledir. O, körüğün demirin pasını yok ettiği gibi kirini ortadan kaldırır, temiz olanı da berrak eder. Beldelerden her bir beldeyi muhakkak Deccal çiğneyecektir. Yalnız Mekke ile Medine bu istiladan müstesnadır. Medine'nin giriş çıkışlarında her biri üzerinde muhakkak orayı korumakta olan saf saf melekler bulunur. Sonra meleklerin bu surette muhafazasında bulunan Medine şehri ahalisi ile 3 defa sarsılır. Allah Medine'deki kafir ve münafıkları Medine şehrinin dışına çıkarır. Kim Medine ehline kötülük yapmak isterse Allah onu tuzun suda eridiği gibi eritir. Mekke'ye gelince o şehirlerin anası, vahyin indiği yer ve Müslümanların kıblesidir. Allah gökleri ve yerleri yarattığı gün orayı haram kılmıştır. Orası kıyamet gününe kadar Allah tarafından haram kılınmıştır. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. İnkar edenler ile Allah'ın yolundan ve içinde yerli misafir bütün insanları eşit kıldığımız Mescid-i Haram'dan alıkoyanlara muhakkak elim bir azap tattırırız. Bu mekanın değerini, hürmetini bilin, faziletini hissedin. İşte böyle Allah'ın yasaklarına kim saygı gösterirse bu, kendisi için Rabbinin katında şüphesiz hayırdır. İşte böyle kim Allah'ın şiarlarını yüceltirse, şüphesiz bu kalplerin takvasındandır. Allah beni ve sizi yüce Kur'an ile mübarek kılsın. Beni ve sizi onda bulunan ayetler ve yüce zikir ile faydalandırsın. Bu sözümü söyler, Allah'tan bağışlanma dilerim, ona istiğfarda bulunun, o gafur ve rahimdir. Bizlere İslam dinini şeriat kılan, Beyt-i Haram'ı Müslümanların kıblesi yapan, haccı her sene mevsim kılan Allah'a hamdolsun. Ey insanlar! Allah'ın kulları için hayır ve salih amel mevsimleri meşru kılması nimet ve faziletinden, ihsan ve cömertliğindendir. Bu mevsimdeki ibadetlere karşılık sevap ve ecirlerini kat kat vermiştir. Fırsatları değerlendirmeye, vakitleri ihya etmeye, salih amellere yönelmede acele etmeye teşvik etmiştir. Hayırlarda yarışın. Rabbinizin bağışına, genişliği göklerle yer arası kadar olan cennete koşun. Ey Allah'ın kulları! Bugün sizler haram aylarda ve hac mevsimindesiniz. İşte önünüzde Allah'ın üzerine yemin ettiği Zilhicce ayının ilk 10 günü bulunmaktadır. Fecire ve 10 geceye yemin olsun demiştir Allah Azze ve Celle. O en faziletli günlerdir. Cabir radıyallahu anhudan rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Dünyanın en faziletli günleri 10 gündür. Zilhicce'nin ilk 10 günüdür. Bezzar rivayet etmiş. Allah'a Zilhicce'nin ilk 10 gününde kulluk edilmesinden daha sevimli günler yoktur. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Allah'a şu 10 günde işlenecek salih amelden daha sevimli bir amel yoktur. Sahabiler
Ey Allah'ın Resulü, Allah uğrunda yapılacak cihattan da mı üstündür diye sordular. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, Allah yolunda cihat etmekten de ancak canı ve malı ile cihada çıkan, şehit olup dönmeyen kimsenin cihadı başka, o bundan üstündür. Buhari rivayet etmiştir. Muhakkak ki Allah başka günlerde bir araya getirmediği ibadet türlerini yalnızca o günlerde bir araya getirmiştir. O günlerde namaz, hac, sadaka, oruç ve başka türlü salih ameller vardır. Hafsa radıyallahu anha şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce'nin ilk 9 günü, Aşura günü ve her hicri aydan 3 gün oruç tutardı. Ebu Davud rivayet etmiştir. İbadet mevsimlerini değerlendirin. Salih ameller işlemede acele edin. Hayırlarda yarışın. Ey Allah'ın kulları! Şeriat koyan, kurban kesmek isteyen bir kimsenin Zilhicce'nin ilk 10 günü girdikten sonra kıllarını ve tırnaklarını kesmesini yasaklamıştır. Nitekim Ümmü Seleme radıyallahu anhadan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Sizden biri Zilhicce ayının hilalini görür de kurban kesmek isterse, kurban kesene kadar kıl ve tırnaklarından bir şey almasın. Başka bir rivayette de şöyle gelmiştir. Zilhicce'nin ilk 10 günü girdiğinde ve sizden birisi kurban kesmek istediğinde kendi kıl ve derisinden hiçbir şeye dokunmasın. Müslim rivayet etmiştir. Burada yasaklanan kesme, kırma veya bunlar dışında başka bir şeyle tırnağın giderilmesidir. Kılla ilgili yasaklamaya da onun tıraş edilerek, santılarak, yolunarak, yakılarak veya ağda ile alınarak ya da bunlar dışında bir yöntemle bedenin herhangi bir yerinden giderilmesi girer. Ey Allah'ın kulları! Zilhicce ayının ilk 10 günü ibadet ve Allah'a zikretme günleridir. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Belli günlerde Allah'ın adını ansınlar. İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Allah katında şu 10 günden daha büyük ve kendisinde yapılan ibadet Allah'a daha sevimli olan hiçbir gün yoktur. O günlerde tesbih, tehlil, tekbir ve tahmidi çokça yapın. Ahmet rivayet etmiştir. Allah'ı zikredin ey Allah'ın kulları, o da sizi ansın. Ona şükredin, arttırsın. Allah'ın kulları Allah ve melekleri Nebi'ye salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat ve selam edin. Allah'ım İbrahim'e ve İbrahim'in ailesine salat eylediğin gibi Muhammed'e ve Muhammed'in ailesine de salat eyle. İbrahim'e ve ailesini mübarek kıldığın gibi Muhammed'i ve Muhammed'in ailesini de mübarek kıl. Şüphesiz sen çokça hamd edilen şan ve şeref sahibisin. Allah'ım Hulefai Raşidinden Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'den ve sahabilerden razı ol. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları güçlendir. Muvahhid kullarına yardım et. Bu belgeyi, bu ülkeyi emniyette kıl. Bu beldeyi emniyette ve diğer Müslüman ülkelerini emniyette kıl. Allah'ım bizleri vatanımızda emniyette kıl. Bizim emirlerimizi ıslah eyle. Ya Rabbi bizim veli emrimizi, Hadimül Haremeyn'in hizmetçisini hayırlı işlerde muvaffak kıl. Onu ve veliahtını hayırlı işlerde muvaffak kıl. Ey Allah'ım hacıların haclarını kabul et. Ey Allah'ım hacıların hac ibadetlerini kabul et. Ya Rabbi onların haclarını mebrur eyle, sayılarını meşkur eyle. Ya Rabbi sen onları ehillerine, ülkelerine selamette bir şekilde döndür. Allah'ım Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun ailesine ve ashabının tamamına salat ve selam eyle.